Bay Nathan! Akin na si Karen Day! Ha? Malapit na mapasakin siya. Palo mama. Bang silog! Bang silog! Bang silog! Opa! Siya kami! Bang! Op! Hala! Hala! Spin move! Scatter! Scatter! Ano? Ano? Yo guys, di nayo kami ni Idol. Boss, anong pangalan mo, boss? Enzo ya, Enzo. Ba't gusto mo laban si Boss Nathan niya? Pagagawin si Karen sa kanya. Sarap mo. Ayaw na daw. Nice D lang ha, nice D ha. Yabang mo ah. Ayos! Bola ko! Two-zero na tan! 2-0 na tan! Ano tan? Depensa ka naman! Yun mo na. Fred, diskarte na, jackhammer! Bakal sila! Ano? Ano? Oh, hala! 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 Anis, time out! Tangina, gamit na gamit! Time out, ganun lang! Loose! Tubig! Tapabi na ako, pre! Kaya. Siway mood yun ba ya? Relax lang, pre, ha? Bye! Relax. Pumunta ka mama mo. Dito. Buksan mo. Uy! Ha? Cheers, boss. Pensa! Honesty! Honesty lang, pre! Bigay mo lang, matigas di! Wag! Rebound! Siya kami! Bang! Hop! Hala! Hala! Bata! Relax lang, pre. Nakascore ka na, galit ka pa rin. Wala. Tubig na nga! Pero muna tayo. Apir daw, bay! Pero lang, ayaw. Ayaw. Ayaw ah. Ayaw ah. Kawawa JS sa'yo ah. Anis din lang, pre. Pagkapapadakma. Time out, wait lang. Nahuwaw na ako. Robin! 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 Robin ka! Bento ko eh! Bento eh! Tubig, tubig! Tubig! Robin yun! Robin yun! Ulo! At lumaya oh. Palo mama. Bang silog! Bang silog! Bang silog! Opa! Depensa! Depensa! Saan ang lamang niya ah? Depensa lang, honest D! Wag! Oh! Oh! Bigay mo! Bangga! Bigas yan, huwag ka lang papadakma. Ayan oh! Patay! Ay, relax, relax, bawi. Malapit na mapasakin si Carol. Ah. Wag! Ah! Wag! Bay, relax lang, di mo nakascore ka na, relax lang. Bay! Halo. Ito basto. Diba, sabi ko sa inyo eh. Good na yan ha? Hoy! Hoy! James Harden! Ayan na! Tayo, Paul, Len. Alam mo na yan. Bigay mo na. Hindi na ako makahinga. Tabi yun, no? Bang silog! Bang! Ano? Jammer! 5-4, pre. Lamang siya isa, ha? Lamang siya isa. Habol ka. Ha? Nakasiman. Nakasim. Uy.
Sige, masira tong ano ni Kuya, ano, sige. Kasi dyan sinalim. Bang silog. Bawi. Ulo. Bawi kasi. Bigay mo na. Salaksak, pre. Wag! Bang! Nali sa camera. Ang bango ah. Ayoko nun. 6'5 lang, pre. Medyo! Puto, salisiyan ka niyan. Wala pa ba? Ina mo, ba't ganun? Labas. Tira ko ulit total. Alis din lang, pre. Oh, wala, lifting! wala. Lifting na, boy! Lifting! Wala. Hold on. Ito, wala oh. Ay! Takbo! Pre! Relax! Saan yung bola? Uy, gago. Santanas! Bumubulong, pre! May bumubulong na naman! Salaksak! Fire down! Baday! Galit siya. 5-4. Time out. Hindi nga, nasapit, no? Di ba kanina relax mo nakashoot ka? Pag nagagalit ka, pre, di kumakampi yung ring, pre. Laro ka lang kasi maayos. Pre. Oh, honesty mo, pre. Uy. Rebound! Ay, naku. Hop. Honesty lang. Sablay na, pre, rebound! Pre, bawi. Okay, last na ako. 7-5, pre. Damer na mo! Paggan ka tabi, banay! Ano? Bang! Binaril! Ano? Last na ako. Pre! Bakit ganun? Pre, Pahirapan ko yan, gago. papahirapan ko eh, no? Last mo po. Salamat. Last na ako, ah. Wala pa, 7-6 pa lang. 7-6 pa lang, pre. Wala pa last, 7-6 lang. Sasapakin ko! Ulo, Ayun, no? relax lang, pre. Si Satanas. Tulong ka pa, patayo ko! Aray ko pa. Aray ko po. Oop. Sa'yo na tan! Akin na si Karen Day! Ha? Malapit na mapasakin siya. Kaya po yun, pre. Salaksakan mo, pre. Salaksakan mo. Ang layo yan. Rebound! Hop! Hop! Goal! Kung salaksak yan, rebound! Hop! Sorry lang. Pre, salaksak. Ano mo, pre? Diskarte. Sama. Wala na. San? Parang referee, ah. Relax. Bang! Rebound, pre! The Oh, boss! akin na bola. Wala na, ingan sapit, oh. Umiingan na, oh. Nagaya siya, guys. Pre, relax na kasi, pre. Hinarangan namin. Hindi, papalinisin ko. Depensa ka. Pagkatira mo, huwag ka kasi hinto. 8 na ako, bola. Warning na. 8 warning ba? 8? 9 ang warning eh. Run! Ang bilis! Balay! Sarap! Pensa, pre, bawi! Naka-location pa naman. Bawi, pre, kaya mo yan! Bigay mo yan! Spin move! Scatter! Ano? Pre, habol, pre! Scatter move sila! Ano? Galit siya, guys! Gago, Rekcha Trapdoor! Bato yan, pre! Alam ko yan, bato yan, pre! Bakit? Uwi na? Okay na yun? Okay na yun, pre? Sa atin pala, ah! Scatter! Hello? Oh! Takot yung bata! Pre, bawi, pre! Gagong galing nun ah! Sa scatter pa ulit! Joke lang guys, bawal magsugal. Depensa! Hop! Patay! Last! Nakashoot siya, last talaga.
Ay, hindi pwede, Las. Tulus! Hoy! Oh! Last na siya, pre. Na-update ko rin. Last warning ka. Depensa, pre. Ba't ba to? Sabi ko, lagay mo na sa bulsa mo yung bato eh. Hola! Depensa mo! Travel! Travel ka, boy! Laki ng mata niya, posible hindi makita. Diba, bay? Diskarte, bay! Spin move! Paraw doon! Hola! Hop! Water muna. Rebound! Bang! Rebound! Ano yun? Oh, akin na bola, bawal yun. Amin. Ay, si Mentor, oh. Si Mentor, oh. Ano mo, yari ka, Mentor. Mentor, ang daya na ito. Siya, spin move. Arwana. Babay! Boy! Oh! Pre, olas, pre. Depensa ka para manalo ka. Sir, Rolas? Oo, olas. Dumipensa ka. Depensa mo kailangan dyan. Depensa ng net pa. Pre. Puro timeout naman ko. Ber, turuan mo nga ito, Ber. Pre, kaya mo ba 10 ikot sunod-sunod? Oras ah! Oo, pre. Tangin na kasi yung piso niya, puta! Paulas nga, pares nga, Las! Ayaw, tabla laban. Ano? Hinabol mo eh. Oo, ay, Mentor. Ulis eh! Okay lang yun. Ulas nga, pre. Pag sumablay siya, pwede mo rebound, tira mo, panalo ka pa. Depensa mo importante dyan. Tapusin mo. Tagatin mo. Joke lang. Pre. Potoy. Ganon. Potoy. Rebound! Jazz cutter! Time out! Ang galing nun. Ang lapit nun. Grabe, alas Ano pa ako, ah? Pre, kung kaya mo 10 ikot, gawin mo yun. Pre, scatter talaga yun, pre. 10 spin yun. Pre, 10 spin. Tangin, pre, masaya lang ako, pre. Nakalas ka ngayon. Katawang mo! Ha? Pre, sa'yo nga ako, pre. Huwag mo ba? Okay. Olas kayong dalawa, hindi ikaw lang. Olas ako. Ay, game na, pre. Pre, shh, bye. Akin bola, ha? Panapos, bye. Bye, panapos, ha. Last na yan. Olas kayo, ha. Pares kayo last. Sapusin mo na. Para manalo ka, pre. Ayun, sinina ko na sa dulo. Scatter. Agad. Kakatin ako. Higpitan mo yung bola. Panalo! Panalo yan! Ano? Mamis! Bang! Galing! Grabe yun! Bayan mo sabi. Ano mo sabi? Check out. Kaya kayo! Akin na pa rin si Carol. Akin pa rin yun. Mama mo. Diba? Sapa. Tama na, bay. Masaging ulo mo, guys. Ano masasabi mo sa kalaban mo, bay? Ano masasabi mo sa kalaban mo? Ang ina mamatay siya. Tama. Buga. Ha! Ano sa kalaban niyo, pre? Nice game pa rin. Sakit. Sa tainga. Nice game, Tan. Shoutout, boss guys.